بسم الله الرحمن الرحيم. 125-нчи дарс, 58-нчи аят Нисадан. Аллагьу Таала мунда буюра, аманат деп айтагъан зат не затдыр? Аманатланы къайтарыгъыз. Биревден бир затны алгъан бусанг, бер. Ва адамланы арасында гьукму этеген бусанг, масъала чечеген бусанг, адиллик кюйде чеч. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Аллагьу Таала сизге буюра, сиз бойнугъузгъа алгъан аманат гьакъланы есилерине къайтарып, къайтарыгъыз. Ва адамланы арасында гьукму этеген бусагъыз, адиллик кюйде гьукму этигиз. Аллагьу Таала сизге яхшы зат булан буюра. Адиллик этсегиз, савлай обществогъа яхшы болур. يعظكم به, Аллагьу Таала шону булан сизге ваъза эте, насигьат этип, адилли болмакъ булан буюруп. إن الله, Аллагьу Таала эшите, гёре, алдатма сюе бусанг да, алып, ва этеген затларынгны барын да гёрюп тура. Гьали гелейик, аманат деп айтагъан зат не затдыр? Уьч тюрлю болуп бола. الأول، عبادات الله, Аллагьу Таалагъа этилеген ибадатлар, о да аманат. Аллагь буюргъан затланы этип, Аллагьу Таала гери ургъан затлардан сакъ бол. Аманат не только сен биревден алгъан затынгны бермек. Шо намаз борч этгенми Аллагь сагъа? Шо аманат бойнунга. Сен Аллагьу Тааладан бусурман болгъан сонг сёз бердинг Аллагьгъа, юрютежекге бары да буйрукъланы. Ва Аллагьу Таала гери ургъан затлар: ичме, зина этме, урлама, алдатма, ялгъан айтма. Шолар да Аллагь гери ургъан затлар. Шоланы сен юрютмесенг, шонда да сен хыянат чыкъдынг аманатгъа. Экинчиси, Аллагьу Таала берген ниъматлар: къулакъ, эшитмек болсун, гёз болсун, гёрмек болсун, савлукъ болсун. Шолар да Аллагь сагъа берген затлар. Аллагьу Таала рази болагъан ёлда къолла деп. Сен Аллагьу Таала ачувланагъан ёлда, Аллагь сюймейген кюйде тюклеринг де ачып, санларынг да ачып, гёзлеринг булан гьарам затгъа да къарап, къулакъларынг булан гьарам затгъа тынгласанг, сен Аллагь берген аманатгъа хыянатлыкъ этдинг. Уьчюнчюсю, حقوق العباد. Уьчюнчюсю геле биз айтагъан маъна. Гишиден бир затны алгъан бусанг аманатгъа, ва башгъа яда сёз болгъан буса да, сагъа борч бола, яшыр деп айтгъан сёз буса яшырмагъа, алгъан затынг бар буса бермеге, сёз болсун, иш болсун, яда иътикъад деп айта, юрекдеги бир убеждение болсун. Масала, сёзлер не зат аманат? كحفظ القرآن. Къуранны уьйренгенсен чи, шону тас этмей турма тарыкъ. Шо аманат, Аллагьу Таала сагъа бир уьйренме шанс бердими Къуранны гёгюнден? Шо сени бойнунга аманат сагъа шо. Ишлерден ари-бери берген затлар адам бар сагъа сакъламагъа. А булай аманатны уьчюнчю къайдасыны уьчюнчю бёлюгю — вероубеждение. Юрегингдеги иътикъадынг Аллагьгъа бакъгъан якъда. Аллагьны бир этмек. Аллагьгъа ортакъчы тутмай. Ортакъчы тутсанг, аманатгъа хыянат болдунг, хыянат болсанг, капир болдунг. Ва дагъы да юрегингде адамлагъа яхшы къылыкъ тутмакъ адамлагъа. Адамланы эсгик гёрмей. Не затдыр бу? Собакасан деп биревге, эй, къырчын, ит. Муна шолай затлар ойлашмай, адамлагъа бар да, иншааллагь, бардыр яхшылыгъы. Бир мен билмейген яхшылыкъ бардыр. Шолай яхшы къылыкъ тутмакъ, бу да нрав, шо да аманат. Неге? Аллагь бизге буюргъан яхшы ойлашмагъа. Аллагьу Тааланы бардыр шунда бир иши, яхшылыгъы деп. Шо общий алгъан заманда аманатны тюбюне гире бариси де. Гьали мунда бир эсгерейик арив хабар. Бу аят Аллагьу Таала бусурманлагъа буюрагъан, сизге буюра аманатланы есилерине къайтарыгъыз деп. Не себепден тюшген? Булай хабары муну. Фи Усман бин Талхат деген адамны гьакъында тюшген. Мин бани Абдиддар. Бу Каабаны ачгъычы бу гишиде болгъан. Усман бин Талхатда. Къара. О бусурман болмагъан. Пайхаммар Макканы алгъан заманда, открытие Макка болгъан заманда, Осман баягъы бусурманлар Каабагъа гирмесин деп, бегитип Каабаны эшигин, бир пурха якъгъа минип алгъан, потолокъгъа, крышагъа минип алгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам талап этген мундан, ачгъычны бер деп. Ту ачгъычны излеген, Османны ачгъычы, Османны деген. Я, ачгъычны бер дегенде, бу да бермеген Пайхаммаргъа. Бу айтгъан: «لو علمت», эгер мен биле эдим буса, юрегим токъташа болгъан буса, шо Аллагьны элчиси Мугьаммат деп, мен огъар ачгъычны гери урмас эдим, берер эдим деген. Шо Мугьамматгъа мен инанмайман, пайхаммар деп айтып, шо саялы бермеймен деген. О заман асгьабалар инанмай турамы да, ачгъыч бары да бусурманланы къолунда шо гюн. Тутуп, ону къолундан да буруп, Али асгьаба приём этип, ачгъычны чыгъарып ала ондан. Ва эшикни ача Каабаны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Каабагъа гирип, эки ракаат намаз да къыла. Чыкъгъан заманда Аббас тилеген, ачгъычны бер деп. Пайхаммаргъа айтгъан Аббас агъасы: «Ачгъычны магъа бер, мен адамланы сувда ичирип, шо гьажгъа гелгенлени къуллукъларын битдирейим». Сонда Аллагьу Тааладан аят тюшген. فأمر رسول الله, Пайхаммар буюргъан, шу аят тюшген сонг, аманатланы есилерине къайтарыгъыз деп тюшген сонг, ачгъычны беригиз Османгъа деген. Сиз чыгъарып алгъансыз чы. Амма Османгъа бергенде Маккадагъылар жыйылып бары да, масала, рази болуп берген болгъан огъар. Ва Алиге айта, гечип къой деп де айт Османгъа, магь деп ачгъычны бер деген. Али асгьаба да бере. Осман айта: «أكرهت وآذيت ثم جئت ترفق». Сен ону гючден алдынг ва мени инжитдинг, гьали гелип йымышакъ сёйлеймисен? فقال, Али асгьаба айта: «لقد أنزل الله في شأنك قرآنا». Аллагьу Таала шу болгъан ишде, сен де, мен де арабызда, шу ишде Къуран тюшюрдю. وقرأ عليه الآية, шу Къуран аятны да охуду. «إن الله يأمركم» деп, Аллагь буюргъан аятны тюшюрген заманда, «Ва!» деп о, فأسلم, шондан бусурман болду дей, ислам динни адиллигин гёрюп. فكان المفتاح معه, шо Османда къалды ачгъыч деп айта, оьлгюнчеге. Шо адамда. فدفعه إلى أخيه شيبة, сонг къардашына берди. فهي في أولادهم إلى يوم القيامة, къыямат гюн болгъунча шоланы тайпасында деп айта шо ачгъыч. О гишиге Осман бин Талгьа аль-Гьажби деп айтмакълыгъы, о гиши Гьажби как кличка. Каабагъа гирме къоймай бегитеген адам саялы Гьажби деп сёз къойгъан шогъар, Гьажби. Садинул Кааба деп айтмакълыгъы о гишиге, Осман бусурманлар гелгинче Каабагъа нечик де къуллукъ этип, шону ханчар болса да гьайын этеген адам болгъан. Шу ишде болгъан 8-нчи йыл, Маккадан Мадинагъа гёчген сонг, Рамазан айда. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.